3, 2, Eyi ndundu ya 1, mu Kongo, go. 3, ndundu ya mu Kongo mu katshimu ya mwana Kongo tshihungu anyi tshiholu tshia 56 tshisumbu tshia nsanga balenda mumvua munuambila tshivua tshitentemuka mua kunaya ne tshisumbu tshia Daring Club Bembe. Kadi monayi monayi bungi bua bimvundu bidi bienzeka ndanyi kuelangana to tshijengu kua tshijengu bajula bimvundu kudi batutshi ba bikashi tangila bungi bua banayi ba tshisumbu tshia nsanga balenda badi batahika mputa. Ndundu ya mu Kongo ifo ishintuluka bidi bijinga ne ishintuluka katuka tunaya ndundu bu ya kalakala ya hava bandaya bato ndundu to tunaya ndundu bu badi batwa katshi lekaleka badi banaya manayi makuabu kayi ndundu hayi ni meyi ni mikando adi ajinga mua kunemeka adi ajinga bua ne banemeka anyi mua kunemeka ibowu kadi lelu tshidi tshienzeka ku tshinsansa mbundu bua ditunga dia Kongo wa mungalata bundu bua balombodi bua ba malu a ndundu bundu bua banayi ba ndundu ni bundu buina bua bena ntanda ba mu ditunga dia Kongo wa mungalata ni badi bikala bananga ndundu bualu bua bavua bangata dihangadika ndu bamanye kudi mfumu wa ditunga bua ni bantu kabina mua kufika mu tshihalu to bantu kabina mua kunguila bahita ha 20 to kadi lelu mu tshihalu tshia martyr ku tshinsansa bantu bunyabunyala bava bakenza tshinyi mu tshihalu nangu mbintu bibi menemene bibi menemene kibidi bishekeje ditunga dia Kongo wa mungalata bidi bishimbula ditunga mbio biebi tubibingila twamba bwani manyoka malula ikala makwanga chibwa matuka di mikala lo kumpala bwa kunyoka badi bikala benza malo tangila bwani badi batahika mubobu muditoni banayi ni banayi bandundu munayi unu mbabano di bakuhula mashi mumpala yonungu munayi kudi bukasa bukasa wa tshisumbu tshia nsanga balenda tshino manyi mbamuto kelanyi ngahayanyi mbamuto musonso anyi tshidi bamuto ntshinga ntshina eshi ngabwenga mututa hamongo eshi kamututa mumpala nyumani ngenzelu wa malu mubi menemene mu ditunga dia Kongo twama ditunga dia Kongo mungalata mu malu a ndundu mudi biheta bisatu badi mua kuela anyi udi mua kuelangana heba anyi nene kuyebi mpala ngunyi kadi mbua tshinyi batutshi babikashi badi mua kuikala ni ngenzelu ya malu ya nungwemu ndundu mwina muamba wani bantu banaya ka bakatadi wa habwa kakukadi bantu mu kakukadi kakukadi batutshi babikashi badi ni chama kubwela mu tshihalu to kadi mbaba babwela ndibwela mbienza ka mwisu muamena lutangila mianda ya ndundu mulitunga dia Kongo mungalata ngela nzambi twasikidila bwa mwana mushindu ka uli mianda ya ndundu mikala imweka anyi ilombo dibwa mu ditunga dietu dia Kongo mungalata tubingina mianda ibikola menemena twamba bwani mahanga dika malula ikala mwakwanga chibwa bwani matuku mpala byanunka bikadi mwakwenzeka nasha nyamani katuka ditwamba ni o bisumbi bimanya ndundu bikala bya kubatoka bikala bya kuchinsansi bikala bya kulubumbashi bali bamba kwetu kokana kabwani malandi hawo asala washila kana nimpa di chisumbu cha kumusogo chimanya hachi ndundu chikutambijile diwegeshe hebas diwegeshe bagufina balu bwa kwene mudita chisha mwakuto ndundu bilenga waba bakuchubwila kukachi mu chidimwe chinungu nasha kadi ebi bintu mbili binyingalaja bantu bikola menemena bantu babunyu mu ditunga dia Kongo bavasomba ku bisanji bya bindi dimbi bwa kumona ndundu dituku dia lelu mbaya benda basumakaja menu mbaya mukanyinganyinga kabunyi bikola menemena toni mpinyi kutuma maya bwana dihanga dika dikala ni chama kwanga chibwa ndihanga dika kainasha kadi bedi bakashiba ni bavikala balombola ndundu dituku dia lelu ni mani mbakafila lwa polo lwabu nabikala makwanga tadihanga dika diakana bwa ku teka muntu ni muntu yonsu hamwaba wenu kanu humoito diabone ai difundisha ibabuni kutudiomba twenu twa bindi dimbi twa hachibanza anyi twa muluntandala tulitunyika jine ni waya Kondolo TV nenu badi abone ndu tuheshe tumakanda akumona mwakunu kwachila mudimu mwakana ni mudimu kawika diunansha badi ntantamila badi bikala kuni dikuta dia kutuelela badi mwakutuela munombe dikunsha kwanyi kutubikila kuyukila kunetu kutuesha byamu byonso abinguma mushindu wakumona mwakututoa mpanda bwalu bwa chidi chihangandu bulo bumai nenu batuheshe tumakanda tutumona mwakunuhelela mudimu ebilenga to ni mwalo Yesu kulamayi kubusango bakambwita. Eyi ndundu ya Mukongo, ndundu ya Mukongo mu katshimu ya mwana Kongo tshihungu anyi tshiholu tshia 59 tshisumbu tshia nsanga balenda mumvua munuambila tshivua tshitentemuka mua kunaya ne tshisumbu tshia Daring Club Bembe. Kadi monayi monayi bungi bua bimvundu bidi bienzeka ndanyi kuelangana to tshijengu kua tshijengu bajula bimvundu kudi batutshi ba bikashi tangila bungi bua banayi ba tshisumbu tshia nsanga balenda badi batahika mputa. Ndundu ya mu Kongo ifo ishintuluka bidi bijinga ni ishintuluka katuka tunaya ndundu bu ya kalakala ya hava bandaya bato ndundu to tunaya ndundu bu badi batwa katshi Leka leka badi banaya manayi makuabu kayi. Ndundu hayi ne meyi ne mikanda adi ajinga mua kunemeka, adi ajinga bua ne baanemeka anyi mua kunemekibua. Kadi lelu tshidi tshienzeka ku Tshinsansa mbundu bua ditunga dia Kongo wa mungalata, bundu bua balombodi ba malu a ndundu, bundu bua banayi ba ndundu ne bundu buina bua bena ntanda ba mu ditunga dia Kongo wa mungalata ne badi bikala bananga ndundu. Bualu bua bavua bangata dihangadika ndu bamanye kudi mfumu wa ditunga bua ne bantu kabina mua kufika mu tshihalu to, bantu kabina mua kunguila bahita ha 20 to. Kadi lelu mu tshihalu tshia Martyr ku Tshinsansa bantu bunya bunyala bavua bakenza tshinyi mu tshihalu? Nangu mbintu bibi menemene, bibi menemene kibidi bishekeje ditunga dia Kongo wa mungalata, bidi bishimbula ditunga mbio biebi tubibingila twamba bwani manyoka malula ikala mua kuangatshibua matuku adi mikala lua kumpala bua kunyoka badi bikala benza malo tangila bwani badi batahika mu bobu mudi toni banayi ni banayi bandundu munayi unu mbomano udi bakuhula mashi mumpala yo nungu munayi kudi bukasa bukasa wa tshisumbu tshia nsanga balenda tshino manyi mbamuto kelanyi ngahayanyi mbamuto musonso anyi tshidi bamuto ntshinga ntshina eshi ngabwenga mututa hamongo eshi kamututa mumpala nimani ngenzelu wa malu mubi menemene mu ditunga dia Kongo twama ditunga dia Kongo mungalata mu malu a ndundu mudi biheta bisatu badi mua kuela anyi udi mua kuelangana heba anyi nene kuyebi mpalangunyi kadi mbua tshinyi batuchi babikashi badi mua kuikala ni ngenzelu ya malu ya nungwemu ndundu mwina muamba wani bantu banaya ka bakatadi wa habwa kakukadi bantu mu kakukadi kakukadi batuchi babikashi badi ni chama kubwela mu chihalu to kadi mbapa babwela ndibwele mbienza ka mwisu muamena lutangila mianda ya ndundu mulitunga dia Kongo mungalata ngela nzambi tosikidila bwa mwana mushindu ka uli mianda ya ndundu nikala yi imweka anyi lombo dibwa mu ditunga dietu dia Kongo mungalata tubingila mianda ibikola menemena pamba bwani mahanga dika malula ikala mwakwanga chibwa bwani matukumpala ya nunga bikadi mwakwenzeka nasha nyamani katuka ditwamba ni o bisumbi bimaya ndundu bikala bya kubatoka bikala bya kuchinsansi bikala bya kulubumbashi bali bamba kwetu kokana kabwani malandi hawo asala washila kana nimpa dichisumbu cha kumusoko chimanya hachindundu chikutambije niwegeshe hebas niwegeshe bakufina balu bwa kwene mudita chisha mwakuto ndundu bilenga waba bakuchubwila kukachi mu chidimo chinungu nasha kadi ebi bintu bidi binyingalaja bantu bikola menemena bantu babunyi mu ditunga dia Kongo bavasomba ku bisanji bya bindi dimbi bwa kumona ndundu dituku dia lelu mbaya benda basumakaja menu mbaya mukanyinganyinga kabunyi bikola menemena toni mpini kutuma maya bwana dihanga dika dikala ni chama kwanga chibwa dihanga dika inasha kadi bedi bakashiba ni bavikala balombola ndundu dituku dia lelu ni mani mbakafila lwa polo lwabu nabikala makwanga tadihanga dika diakana bwa ku teka muntu ni muntu yonsu hamwaba wenu kanu humoito diabone ai difundisha ibabunyi kutujomba twenu twa bindi dimbi twa hachibanza anyi twa muluntandala tulitunyika jinene waya Kondolo TV nenu badi abone uje tueshe tumakanda akumona mwa kunu kwachila mudimu mwakana ni mudimu kawika diunasha badi ntantamila badi kala kuni dikuta dia kutuelela badi mwa kutuela munombe dikunisha kwani kutubikila kuyukila kunetu kutuesha byamu yonso abi mu mushindu wakumona mwa kutuka mpanda bwalu bwa chidi chihangandu bulo bumai nenu batuheshe hetu makanda tutumona mwa kunuhelela mudimu ebilenga to ni mwalo Yesu kulamayi kubusango bwakambwita nibo mampoi sanga balenda mwetu eyi ndundu ya mukongo ndundu ya mukongo mu kachimu ya mwana kongo chihungu anchiholu cha 59 chisumbu cha nsanga balenda mumva munuambila chivo chitente muka mwakunaya ni chisumbu cha Daring Club Bembe kadi monayi monayi bunyu bwa bimvundu bibienzeka banyi kuelana to chijengu kwa chijengu bajula bimvundu kudi batuchi babikashi tangila bunyu bwa bana iba chisumbu cha nsanga balenda badi batahika mputa nundu ya mukongo ifo ishintuluka bidijinga ni ishintuluka katuka tuna ndundu bu ya kalakala ya hava banda ya bato ndundu to tuna ndundu bu badi bato kachi leka leka badi banaya mana imakwabu kai ndundu hayi ni meyi ni mikando adejinga mwa kunemeka adejinga bwani banemeka anyi mwa kunemekibwa kadi lelu tshidi tshienzeka ku Tshinsansa mbundu bua ditunga dia Kongo mungalata bundu bua balombodi ba malu a ndundu bundu bua banayi ba ndundu bundu.